Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 26 tarík me 2018, añí Nur Hawalo. Ónorare Rohingya MCN or hóbor hoiyum, dui din tin din fán honó Rohingya MCN or hóbor giya nái. Aziya ekkíni gorí ore zorurot beci. Kiyólla Rohingyalla bóliyore ze maitté taré decótti bair gorí dibo hoódde, íba de hoódde number one hiruni, Hollywood ar Bollywood hoódde worldwide duniyaiye sine de héndilla uggúa maiyafuare hoódde híbar ham zeçé goré híntu order zendilla héndilla endilla hodún hókum ahkam loiyore Rohingyare saitó aiccé de étalla bóliyore India TV ttu zanadde hoódde ze niki Rohingyar bokto hítare Ruwangot zaito óibo. Hí honó ítarattú íbattú honó forok noforé. Kiyólla forok noforé de? International supporter, tui MP aijja asós, hailla nái. Nize Koboing Going hoóde cis íba beci dhoóñr. Buzáito saidde. Mani, añí ekkán cis gorí fari hoóde cis íba beci dhoóñr. Añí honnán cis gorí fari, yían bába noforé. Ze honó ekkán ham añí gorí fari de yían beci dhoóñr de. Añár gán añálla beci dhoóñr. Añí honnán gorí fari. Añí honnán gorí fari yían hoilé, mosalon, íba óiye de híro. Híro hoóde íba, íba nizor luk fai. Íba í nize fare de yían, yían honikkiye nofaré. MP tempi, sempi, lempi hoóde ín azi asé, háli ane 5 bosór, 2 bosóror ekkán kursi, honikkiye ekka gorí sade bedar goillé yó zagói. Lekin híbare ki hoiyé yían fúniso? MP ye zibá uggúa dahóti, híba dahóti aró poster ókkol muúnti faiba. Hoóde India TV ttu zanadde, Rohingya hoóde íba ki cis aijjó tuáñra hoói nofaró. Rohingya hoóde híbaye ki goijjé de yían tuáñra hoói nofaró. Rohingya hoóde íba hondilla yíano hoói nofaró. Tuáñra zaiyóre hítarallói eganauti goródde kemor mazé zaiyóre yían beci dhoóñr hotá. Kiyólla eganauti goríba, ar ki hammán ki tarálloi eganauti gorónor mazé. Ar yían Rohingyallói kiyá eganauti gorá forer? Rohingyallói beci eganauti gorá forer dóile tóile tuáñra héçe zoogói, Rohingyar héçe zoogói, Rohingya boni zoogói, tuáñra decóttu neeli zoogói. Rohingyallói eganauti gorógoi, yían hoitó saádde. Tóile Rohingyallói eganauti gorógoi yían hoódde yían beci dhoóñr ekkán point. Uggúaye, uggúa decóttu ekká saitó aiccé bóli Rohingyallói neeli zoogói, Rohingyar eçe ham gorógoi hoódde yían loi. Tara tara ki, tara tara kisim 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 yían hoitó saádde. Hítara añárar Hindure de asé maijjé yían hoitó saádde. Lekin Bangladecór Muhammad Ali sáb zibá asé, Hindustanor uore boi tiger. Íba óilde tiger point, Hindustanor uore boi, mogor noó de yían, coiccái, coiccái ziyán asé, híanoré de asé, giya gorí félaiye. Ki goijjé de, coic ziyán sóiyi asé, hían híyot boiyóre de asé, kari gorom gorí aiccé Hindustanor bori kottí. Yían ói nofaré, etodin hoçé gila, beci fissá ói giyói. Lekin fissá óiye de, tuáñra fisótti aiyé de, aziya hoói félaiye de, yían hotá sóiyi haillar gán hol. Ze honó ekkán mamala, ze honó ekkán muckil, ze honó ekkán sóiyi no, aijja hoói félaiye de yían sóiyi, illa Kuran baade aijja ziyán, hailla yían, foóru yían, toóru yían, hádis edde Kuran hoóde yían héndilla, yar baade. Ar bad baki duniyar kúlor bútore duniyabi hotá ziín hoibó, aijja hoiyé de yían sóiyi, haillar gán misá. Kiyá? Háliya point gúraiyóre engori hoibó de étalla buliyóre. Étalla Muhammad Ali sáb zibá asé, ibáye sáb sáb goríyóre hoiyé asé, Borma hókumot tuáñra etodin hoçé gila. Bormar hókumot tuáñra etodin hoçé gila, tuáñra engori Amnesty International folana dosana beggúne zanadde. Kisim kisim reporter ókkole hoódde ki, hín Bormar hókumote military mari gari félaiye de hoór, Bangladecór mazé házaro Hindu asé, tará yó hoór, lekin ehón noiya ze asé te, AI hoódde, yíanor íbade channel añí loóto no fai. Itarar hotá zendilla héndilla hoóidduwa. Tóile cis íbaye, emotta uggúa, noiya goríyore report diye hoódde, itarar bútor kissú foiya íte beci thiañ loiyore besa kina giyé, te China ye agottí channel kini. Manúic kine, channel kine, beci dhoóñr, dhoóñr engori wain gori diyore beci foicá hóssa gora fore. Beci foicá hóssa goríyore ham íba gorér. So, kintu China boiddo boinne Bormare gasá banaiyé, íba channel uggúa banaiyé de Bormar hoóye no bonodde étalla, special channel uggúa banaiyé diya international media uggúare loiyóre de asé ekkuare. Ítar ata zattot hoó baiye, Bormar hókumote yá ki goré hoóde, "Thank you, tui beci fissá fissá ói giyós goi, toóu goijjós de yían, tui sabut gorí faijjós de yían, beci behétor, beci añára toré military torfóttu de asé, gura dectiyar torfóttu toré añára cúkur guzar gorír. Tui óite faros, tui ai decór mazé report luwai, saf saf gorí héen hoilé yó hoit fare, report loibolla." Te bout point eçé bútore, eçé bútore bout point. Te étalla, media hoóde cis íba loiyóre, MP hoóde cis íba loi, hero hoóde cis íba loi, hoddúr ekkán difference ó. Ehón ekkána Rohingyar uzu daikké buliyóre, Rohingyar uzu saitó aiccé buli híba ete Suriyat mazé giyé, UNICEF or dress íba finíyore, Suriyat giyé, Irakot giyé, Afganot giyé, éilla kisím kisím decór mazé híba yó komitir torfóttu zadde híba eçé ham goré, kintu beton loi añçedde. Mane, toóu íba manúic dhoóñr, bazu gaat di giyé de íba kompani dhoóñr, íba manúic ó dhoóñr, híruni dhoóñr íba. Aijja híbaré ki hoósso? Hoódde, tui ín tarár loi zodi manúice taráre nosiniyóre tará dóri zato, tottú eganauti goittó mone hoó, tui tarár loi eganauti gorgói, tui tarár eçé zagói. Héen hoódde. Añáráttu ene lager ó, añáráttu international. Híruni hoódin, añáráttu nolaibo. Añáráttu nolaibo hotá yián hoó. Behétor, aiyér dóile añára ki, íbaré ki gorít fari? Aiyó, doroza kúla. Toóu behétor ite uggúa beci bura ara goríyore gumra dec thíyar mazé híballa bóliyore kissú awaz tuille, lekin híyanor duara honó ekkán forók noforibó. Noforibó de kiyólla? Añárattí, añárar gíno thík asé, toi añára ze sóiyi sóiyi riport, misá sára riport, necenal duniyar uore zotó añára tulir, añárar sóiyi riport híin loiyóre tarár miságin assára fáñzi zaiboi de. Tará hoddin bade dekíba de point arekkán loiyé, yián eriyóre. Kiyá? Dobon gorá foredde. Ehón noiya gorí aijja Hindu Gaa Baga komitir torfótti noiya goríyore Hindu komiti ede asé giya ekkán riport ekkán tuillé. Ítara bóle dui ek dinor bútore duniyawalar hañsé bisar ekkán saibó de, habos ekkán tulíbo. Hóde yián duniyawalar hañsé añára bisar saiyúm. Añára edún Hindu mari félai, yare se accam pasam ókkol en hoór. Lekin yián misá riport de tale durbar saport noóibo, kessú noóibo, yián ene tulí faribó de dhoóñr ókkol. Te íte ki hoór? Bangladecór uddá bazaiyé te. Bangladecóre baze AMCN ottú hoiyé hotá yián, hone hoiyé de añí Hindu yar fothó yián diyum ehón. Tóile híte hoódde Bangladecór mazé, Foccím Pakistan edde Fub Pakistan sir óibar cót 5 lak, 3 lak óite 5 lak Hindu maijjé tará. Eé? 3 lak óite 5 lak, 5 lak Hindu maijjé. Hé 5 lak Hindu mariyóre tarár ín hoçé gil? Hé sular mazé, ICC court hoçé gil? Ene, 3 lak óite 5 lak manúic maijjé de ottór mazé ICC r ola hoçé gil, international, giya aró eto eto dhoóñr dhoóñr court asé de, hítara hoçé gil, R2P hoçé gil. Aziya 10 manúic maijjé ar niki? Tar mane tará maijjé de en hoódde. Ítarar hotá hísafe hoó za de tará maijjé de en hoódde, íte hoór riport de. Hoódde Bangladecór mazé 71or mazé edún manúic mara giyé, hé, 71or mazé. Tóile edún manúic mara giyé 3 lak óite 5 lak foijjonto. Házaró zena zulum goijjé. Yá honó giya nuaiyé. Ki nuaiyé de? Hé sular mazé honó ekkán mouzu endilla ICC court, hoto dóilla court asé, híin nuaiyé. Aijja Bormár mazé Ruáingga hodúkun iín Bangali en hoór dáiye goi. Hítarallá ICC court ot tulá foredde, híin yá hoçé gil, híin mamala iín íba tará de asé, íbaré dahái diyó Bangladecór mazé, 5 lak maijjé de híin de asé dahái diyó. Te lekin 5 lak kiyólla maribó? Bangladecór mazé Hindu zará songgothón asé, taráre Bangladec sorkare ze, hom songga buli hoiyóre tarár zeto fus raikké Bangladec sorkare, harbai inde hoi fare. Surunzo kudda sap hoódde, Surunzo sap hoódde, Surunzo sap kutta en hoódde, híba hoddúr uoror manúic. Héndilla héndilla uore uore Hindur channel ókkol laikké de. Héndilla héndilla uore aró musolman rai faitto de no ne. Lekin héndilla uore uore manúic ókkol rakónor motolob, hítara support beci. Mane, Bangladecór házaró Hindure, házaró Hindure, Delwar Hosen Saadi sap, e Saadi sabe házaró Hindur bút loiyóre fade. MP fade. Hinduye musolmanore bút diye MP banade. Delwar Hosen Saadi sap. Mane, héndilla ekkán zagar mazé Hindure maribó hoódde, yián abodon uddá ói no fare. Yián, misár uore, ó misá yiánore háñzaibolla arekkán noiya arekkán misá zuthaiyé de. Lekin yián honódin zotái no faribó. Ruáingga báiyain, añára, onora zará así, 24 gónta dóro, onora zudi faro, koumor uore siyasot no goríyore, oinno koumor uore siyasot goró. Koumore galali goríba, maribá, dóriba, haçiba, bodola loiba de. Kintu 5 minit, 10 minit haçe koumor uore báfiba de, kintu 2 minit koumor uore báfi, 8 minit oinno koumor uore báfo. Oinno koume añárar keén gorér? Añára hontí support fair, añára hontí support no fair, añárar hókkan honnánti mis ói zargói, añárar hókkan honnánti dufi zargói, añárar koum honnánti zena zulumot fori zargói, añárar koum honnót nahái morer, añárar koum honnót mazé de asé ki nam hoó, faiyóre hárai felar. Te endilla hondilla cis híinore kuna kunattú tuwai tuwai tuliyóre, Facebook tan gorí bon ói zaibói. Facebook, Rohingya koumor moot yián duniyair mazé 85 million manúicor Facebookor de asé bani asé. Facebookore nuksan goijjé, Facebooke nuksan goijjé de 85 million manúic. Te 85 million manúicor nuksan goijjé en hoilé, óite fare teyó fáñcit zaibói, óite fare Facebook bon óiba de teyó de fáñcit zaigói fare. Kiyólla, híte hoddá ói añár duara óiye de yián, ói, ói en hoiyé de sulam mazé tar uore ki ki aiccé, híinore lekér, osombob lekér híin. Tóile Kanun hoóde íbaye kiyóre eri no de. Íba ítare dóijje de boro boro kut, boro boro ezzon no, beci dhoóñr dhoóñr kut kiyá, bátiyare futiyare dei no fare, fóinna duizon óile mottor ar zone dei no fare, uá hítarare kuittá dóinna manúic asé ódode. Íte Facebook age giyói zettót, ítar lamattú age zai no faredde manúic íne ítare engori kuittá di dofon gorí felaibó. Tara tara ódode dofon ói zaibói. Añáttu mane, lekin añárar uore nuksani aiccé de yían loi Facebook bon ói zaibó de. Onora ziyán report Facebookor uore beci issá tuló, yían report Facebookottú baro, ziyán Facebookot mazé uçé, honó channel olare diba. Añára report honó channel olare diba. Ze honó uggúa channel olare noiya ekkán report loi channel zibá óibo goi, uggúa channel olare diba. Añáre do, Arkan Time ore do, Borma Time ore do, tóile Ar Vision ore do, tóile héndilla APN ore do, channel olare diba de yían report di. WhatsApp ot tuliba de yíano report no. Kiyá? WhatsApp or mazé tuáñre tuñí. WhatsApp ot tuáñre tuñí tuliba de, mafi, yíanor mazé kissú faida nai. Kiyólla? WhatsApp hoó de íba mogor dhula. Mogor dhula. Kiyólla? Adá adi sai no fare. Tuáñtte MB zedún háibar asé, kúti hái felai baade, saitó mon no hoilé íba tuáñr fejot hoillat guli bori, saitó mon no hoilé íba hoillat guli bori. Sip maijjó laimmai, MB gín loi gel goi, mone hoódde mottí intó oddókani saiyum, bakiyan no saiyum, no sailé tuáñr ere uite mallo hái felai. Facebook étalla buli, Facebook hoó de íba ki, giya, noni, WhatsApp hoó de íba ki mogor dhula. Héçe yó tuáñrar añárar honó faida nai. Hone kiyé ekkán awaz tuille de nai. Facebook olaye awaz tuille de nai nuksan baade, WhatsApp olaye awaz tuille de nai nuksan baade. Tar bála faille aró koumor honó uggúa channel ot do, híyantu awaz híyan uçíle, koumor channel zedún asé, iín beggúnore oinno oinno koume sairi. Duniyar zedún channel ola ókkol asé, iín beggúnore, beggúne sairi. Facebook ore no. WhatsApp ore no. WhatsApp ore no, Facebook ore no. Étalla oinno oinno ziín zoriya nizor hazot aibó de cis asé, híinore de asé Facebook ot, giya, noni, WhatsApp or estemal goró, koume fouk. Lekin YouTube or mazé, zettór mazé cis híba noiya report zibá aibó, íba honó channel or áte zodi YouTube ot dali do, tóile duniyaye bákkura íba age loi felaibó. Ói, cis uggúa failam. WhatsApp, Facebook hoó de íba mogor dhula de, WhatsApp hoó de íba mogor dhula de, híbattú ar loni nai, no loibó ítara ére. Híba Facebook or olaye ze añárare genocide goijjé de sairi, Facebook olaye hítara ére zaibo de, hítar faida óibo de, añárar kissú faida no óibo. Añárar faida óite tuáñttú YouTube ot diya foribó, ze honó uggúa channel. Yían óile tuñí uggúa channel bandiyóre héçe dhalo, toi tuñí YouTube ot do, Facebook, WhatsApp héçe no. Hínor duara ki nai, añárar koumor aró tabahi asé de, yían ekkán añár antase hoóidde tuáñre. Behétor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora koumor kéyal goró, gór duar saf rakó, nizor Romzan Córif hísabe Romzan Córiforé izzot goró, Romzan Córifor mazé ebadotoré beci goró. Añálla ekkini gorí goijjó, zodi cómoi fo. Ibá sibile furan hóbor, ibá sibile furan hóbor no, noiya hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.